Хого баьхна йолуш ю. Усами кӀант Осмаддин, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, устаз къобал веш. Ва бусалба нахаца шен куьйгаца, маттаца маьрша а волуш, яра дика стаг хилар Дала мукъ лахь дуьхьал доккхура. Дала мукъ лахь, Осмаддина вовшашна бусалба нахана къинтӀера а дойла вай Дала. Дела реза а воцуш, вай дӀайолчу заман дохко а дойла вай. ТӀейогӀу заман чохь ницкъ ма кхачийла, вониг ца дан а ду вай Дела. Дела лахь, Усами кӀант, ла илаха иллаллахӀ аьлла лерина, 70 эзар махе зуькар дан ниет ду вай Дала, Дала къобал дойла. Генахь волчо, гергахь волчо ла илаха иллаллахӀ ала лиш вайн. Кхо бӀе зуькар деш долуш вай. Вай шадат тӀехь лоруш а, яа, чу болу ана бу уьш. Уьш ца багарчу вай кхо бӀе деш долуш а. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. الله.